קובי בוא על ידי שהוא רוצה לשמוע בכל רם לעשות לו את זה טוב שלום עליכם מלאכי השלום מלאכי אליון מלך מלכי המלאכים הקדוש ברוך הוא בוא אחים לי שלום מלאכי השלום מלאכי אליון מלך מלכי המלאכים הקדוש ברוך הוא ברכו לי לי שלום מלאכי השלום מלאכי אליון מלך מלכי המלאכים הקדוש ברוך הוא בשבתכם לי שלום מלאכי השלום מלאכי אליון מלך מלכי המלאכים הקדוש ברוך הוא בצאתכם לשלום מלאכי השלום מלאכי אלוהים המלך מלכי המלאכים הקדוש ברוך הוא כי מלאך יצווה לך לשמורך בכל דרכיך אדוני שמור צאיך ובואיך מעתם עד עולם אשת חיים נמצא ורחוק נינים מכרה מתח בעלי בעלה משנה לא יחסר ימלט אותו ולא רק כל ימי חייה דרשה צוות פשתי וזעת במסכפיה הייתה קרוב להיות סוכן מבחן ולחמה ואתה כבר עוד לילה ותיתן טרף לביתה בחוק לנערותיה למה סדה ותיקחם את רכבן ובקרם הרם בעוז מותניה ותעמס בזרועותיה למה כי טוב שחרה לא צפה ולילה נראה ידיה שלחה בקישור ותם חופלה כפה פרסה לעני וידיה שלחה לביון לא תראה לביתה משלח יכול ביתה לבושנים מרבדים עשר השל והרגמה לבושה נודע בשערים בעלה בשבתו עם זקנרת סדין עשתה ותמכו וחבור נתנה לכנענים עוז וידה לבושה ותצחק ליום אחרון פירה בתך בחוכמה בתוך איזו נשונה צופיה הליכות ודה לך מעצלות לא תוכל קמו בניה ושיעו הבעלה והיהלנה רבות בנות עזו חי ואתה ניתן כולנה שקר החיים ולרם יופי שעבר במה יתנן כן עולמת בידיה מלאלו ושם מסר הום זכה בשכתו בני עברים ועדיו יום השישי ואכלו השמיים וערפו זעם ואכל אלוהים ביום השביעים מלאכתו אשר עשה ואשתות ביום השביעים מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השם ויעים ויקדש אותו כמו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות אמת צר ומרענן חיים ולכם ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם השקל ישלום ישבורך לסבנו שבת קודשו תאווה ורצון יחדנו שבת ראשית תהילה לי מכאן כבוד עשרה חיצה נצחת ושבת קודשך והרם קדשון יחדנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת אמן